indiquer l'infini. La vie est l'ensemble des fonctions qui résistent à la mort. Marie-François Xavier Bichat, 1771-1802. Décidération, en sortir, seule nécessité, exposer un visage absent, fermer la trappe et la douleur du leurre. Au sein même du mensonge, la vérité repose, indisponible, absente, ni bonne à être dite, ni prête à se donner, condamnant à biaiser. Opportun, expérience de la chute, cycle périlleux qui s'ébranle, mort du divin, profane sacrifié, finitude de la matière, sacré profané, la coquille vide du sens déplie son ciel nacré, tout ce qui s'est perdu ponctue l'éternité. Formation. Valeur de relation, contact des polarités, ponctuation du possible, concrétion magique, éphémère indistinct, hasard objectif. Assigner à résidence, persister malgré l'évidence, comme si rien ne prêtait vie. Être. Abandon. Dénouer l'attention du pouvoir, émouvoir l'intelligence minérale, à l'air pesant d'une componction compassée, préférer le vertige d'une pitié dangereuse. Laisser aller toute définition, incarner rien, transfigurer sans reste. Instance. Le temps venu où tout semblable devient superflu, matière dernière, au solipsisme éteint opposer une distance sans menace, incessante mise à jour de débris, poussière d'un passé sans limite, attente oubliée, sans regard, au banc. Réduction sans espèce. Microcosmique, infinitésimale, incommensurable instabilité de l'être. Tendre à la sublimation, y parvenir parfois, en dépit et au mépris du doute. Sans espoir de demeure pourtant, peut-être sans désir, être simplement ce qui n'a pas lieu. Déjouer, spécificité, catégorie, limite, abandonner toute distinction. Déstabiliser situation et place, infléchir le miroir de l'espèce, quitter tout savoir, inviter au partage de l'invisible, lier sans tenir, en partance, juste le temps d'avoir eu lieu. Acception, infime éclat, détaché d'une complétude impensable, séparation originaire et définitive. Tension d'une impossible intégration. Comprendre ce que peut être un espace indéterminé, l'imagination. Retisser les ratures au loquet, renouer les coupures au lambeau du présent. Commenter l'indicible, documenter l'irreprésentable. Perdition. Effacement erratique de tout signe distinctif, béance du sujet, entre les rayons, faire lien de tout ce qui emprunt, accepter l'empêchement, limite interdite, au fil de l'impossible être tenu et qu'il n'en reste rien, la chose même,
Errance. Attachés à leur disparition, les mots jouent aux osselets. Concrétion d'alambic réduit à l'absurde présence. Le regard n'embrasse pas, il ne fait qu'abîmer, sans précaution, sans retenue. Dévisagé. Rien ne m'est plus étranger que moi, même l'intime conviction. Nœud gordien d'atomes, à rebours, sa roue lente et ma toise. Anactuel. Moisissure féconde, traversant la matière noire d'un sens autre. Apparition fuyante, accusée de non-réception, tribu muet. Déceler l'évanescence du secret, au creux, d'où la peur tire son refuge, révélé par absence. Ainsi, je me suis ignorant, je ne me possède pas, j'efface mes traces, en les laissant, en berne, en biais, déplacées, en travers, perméables, le silence parle. Phosphène, être aux confins, accueilli par un ciel sans destin, sans racines et sans cime. Chercher une issue dans l'innommable. Accéder à l'errance, quitter le seuil soudainement indéfini. En marge de l'instant, à l'aplomb du temps, sans présomption. Fragile. Franchi le seuil d'indistinction, entrer dans l'au-delà, laisser transparaître, margelle infime, le jeu du monde se joue des signes, les réduire en cendres, délibérément. Admettre une innocence, passive, inutile, inutilisable, sans pardon, sans justice, amerci. I do not want to escape from reality. I want reality to escape from me. Thomas Dale Rapp, Sail Away.